Et nous sommes avec notre cher. Et vous voyez, Moi, c'est Binta Jacobsen. On est venu recevoir notre président de la coordination, Aladji Alseyni Bari. Aladji Alseyni Bari, qui est un membre de notre famille aussi. Machallah. Et c'est un plaisir de recevoir, de voir tout le monde ici aujourd'hui. Et tous les Guinéens, tous les Peuls, tous les représentants. Vraiment, c'était magnifique. Et c'est un plaisir de voir physiquement mon frère Tidiane, la puissance, la force. Vraiment, c'est un homme, on est fiers de toi. Bon travail. Et vous voyez monsieur en lépi. Oui, c'est monsieur Jacobsen. C'est monsieur Jacobsen, mon mari. Ok. Oui. Formidable. Oui, il est suédois. Ok. Nice to meet you, very much. Il est très intéressé. Thank you very much, Tidiane la puissance. All right, thank you. Men weltanike ma. Merci. Ok, haray on jarnaama on fow. Voilà. Yeah, avec la puissance. Haray on weltanaama. Merci pour la considération. Ouais, courage, courage, frère. On est ensemble. Vraiment, on est fiers de toi, quoi. Merci. Ouais. C'est la puissance, quoi. Merci, on jarama. Merci, merci, on est ensemble. Merci, merci. Boy, artira men ɗo, gootal petti ay. No ar rek, arro. Amin, amin. No grand, billahi, golle ma ɗen weltani, men weltani ma, vrai. A humpitay men, mi yiya aduna on fof, billahi. Merci, haray koye gooto. Ok, thank you. On fof, on jarama, weltike. Voilà, haray on weltanama on fof. Merci, ouais. Merci à vous. Merci beaucoup. Koye gooto. Naam. Jarama. Jarama. Voilà, voilà. Merci à vous. Fof mo weltanama. Voilà. Ok. Merci beaucoup. Merci à vous. Amin. Merci. Merci, on jarama. Ok. Merci, c'est bon? Merci. Merci. Ok. Merci. Merci. Merci beaucoup. Haray ko honno fewndorɗon ɗo leydi Senegal? Aɗa anndi hannde la mari fanɓe ɗuuɗuɓe e nder ndi leydi. Ko ɗum mi remarque ɗo hannde ɗo weltana haray. Mi faalande ko honno fewndorɗon ɗo. Ko raɓɓiɗi. Jam, alhamdulillah, onon kam mi weltanike on, min salmini on, min jarni on wondema nde moƴƴere ko fottuɗen ɗo e weltondira ni. Alhamdulillah, on jarama, on weltanama. Ok, merci. Voilà, merci à vous. Fof mo weltanama. Voilà. Ok. Merci beaucoup.